Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi atualiza ka relata ba ita-boot sira kona-ba kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, daudaun ne'e to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Hanesan ita haree katak daudaun ne'e aviaun Aero Dili besik to'o ona ka landing ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Hanesan antes ne'e ita-boot sira hatene katak saudozu Francisco Guterres Lú-Olo hakotu iis ka termina jornada moris iha loron 21 fulan Juñu tinan 2026 liubá iha Hospital Prince Court Medical Center, Kuala Lumpur, Malázia. No horisehik governu mós hasai ona liuhusi reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu hasai ona desizaun hodi deside lutu nasionál ba Timor-Leste durante loron hitu. Tanba ne'e maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ami nota iha ne'e katak bainhira kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian to'o iha aeroportu internasionál, sei iha mós parada husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, ne'ebé daudaun ne'e preparadu iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Aleinde ida-ne'e, ami mós nota katak membrus governus Parlamentu Nasionál no mós família daudaun ne'e forma ona iha liña oin iha aeroportu internasionál nian hodi prepara daudaun atu simu kadáver saudozu Francisco Guterres nian, ne'ebé ita hotu hatene katak Aero Dili maka tula husi Malázia to'o iha Dili. Aleinde ida-ne'e maluk sira, ami mós nota katak iha ne'e aleinde governu, Parlamentu Nasionál, iha mós militantes no povu maioria maka daudaun ne'e mai iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi asiste direta, ka simu direta kadáver saudozu nian, ne'ebé daudaun ne'e hanesan ita haree ka iha ekran kanál Facebook no Tatoli nian, ajénsia Tatoli nian katak Aero Dili daudaun ne'e tama ona iha arredores Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak saudozu Francisco Guterres Lú-Olo desloka husi Timor-Leste ba Malázia iha loron 23 fulan Maiu tinan 2026 ba Kuala Lumpur hodi halo tratamentu saúde, maibé la konsege salva ninia vida no termina jornada moris iha loron 21 fulan Juñu tinan 2026 iha Hospital Prince Court Medical Center, Kuala Lumpur, Malázia. Maluk sira, ida-ne'e hanesan tristeza ba povu Timor-Leste, tanba ita hotu hatene katak saudozu Francisco Guterres fó dedika ninia an tomak durante prosesu luta ba libertasaun Timor-Leste nian husi Indonézia durante 24 anos. Depois de Timor-Leste hetan ninia independénsia, saudozu mós fó kontribuisaun maka'as ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Hahú kedas hosi Prezidente Asembleia Konstituinte Timor-Leste nian, depois ida-ne'e sai hanesan Prezidente Parlamentu Nasionál, Prezidente Repúblika, no mós hanesan Prezidente Partidu Fretilin. Tanba ne'e maluk sira, mai ita asiste hamutuk serimónia simu kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian ne'ebé daudaun ne'e to'o ona iha aeroportu. Hanesan ita haree ne'e, família no povu Timor-Leste sente lakon. Ho novidades ka informasaun ne'ebé moruk ba sidadaun ka povu Timor-Leste. Maluk sira, tuirmai ami mós sei lee biografia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian, nu'udar mós deklaradór restaurasaun independente RDTL nian. Prezidente Parlamentu Nasionál iha tinan 2002 to'o tinan 2007, hanesan Prezidente Repúblika iha tinan 2017 to'o tinan 2022. Saudozu ho naran ne'ebé ema hotu koñese nu'udar Lú-Olo, nia moris ho naran sarani Francisco Guterres iha Ossu, munisípiu Viqueque, iha loron 7 fulan Setembru tinan 1954. Lú-Olo kaben ho Cidália Lopes Nobre Muzino Guterres, no sira iha oan na'in haat: Francisco Cidalino, Eldino Nobre, Felezito Samora Guterres, no Dália Luliana Nobre Guterres. Husi tinan 1963 to'o tinan 1969, Lú-Olo estuda iha Koléjiu Santa Teresina iha Ossu, no iha tempu ne'e nia simu instrusaun eskolár husi padre Salezianu sira, no iha tinan 1969 nia remata kuarta klase. Iha tinan 1969 nia tama iha liseu iha Dili, no estuda iha liseu to'o tinan 1973. Bainhira nia fila fali ba Koléjiu Santa Teresina nu'udar monitór eskolár to'o tinan 1974. Nia fila fali ba Dili iha tinan 1974 hodi hahú fali ninia estudu, maibé la konsege tanba nia integra an ba luta kontra kolonializmu portugés. Lú-Olo la konsege estuda fali to'o iha tinan 2007, bainhira nia estuda kursu Direitu no gradua iha tinan 2012 iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Iha tinan 1974 nia integra no partisipa nu'udar dedikasaun eskluziva ba luta libertasaun to'o tinan 2000, bainhira fó nia an tomak ba reorganizasaun Fretilin nian nu'udar partidu hodi prepara Fretilin nu'udar partidu ba era pós-independénsia, era demokrasia. Nia forma parte grupu komandante na'in haat de'it ne'ebé hela iha ai-laran tinan 24 tomak durante funu rezisténsia. Husi loron 15 fulan Setembru tinan 2001 to'o loron 20 fulan Maiu 2002, Lú-Olo kaer knaar Prezidente Asembleia Konstituinte ne'ebé hakerek no aprova Konstituisaun RDTL nian. Ne'e lori Lú-Olo ba rekoñesimentu nu'udar matadalan ba Konstituisaun RDTL nian. Bainhira independénsia nasionál RDTL nian restaura fila fali iha loron 20 fulan Maiu 2002, Lú-Olo sa'e ba knaar Prezidente Parlamentu Nasionál RDTL nian to'o loron 31 fulan Juñu tinan 2007. Lú-Olo rekoñese nu'udar líder rezisténsia ida ne'ebé konsege halo tranzisaun husi funu na'in ida ba líder ida iha era konstitusionál no Estadu Direitu Demokrátiku. Saudozu mós hanesan úniku líder funu na'in husi tempu rezisténsia iha Timor-Leste ne'ebé konsege estuda no besik ona atu remata estudu kursu prátika direitu, lakleur sei lisensiada nu'udar advogadu. Funsaun polítika ka partidária. Lú-Olo nia istória iha rezisténsia hahú husi nia militante iha Partidu Fretilin dezde tinan 1974, no nia fó nia an tomak ba luta ba libertasaun nasionál, ba luta ba ukun rasik an ne'ebé dura tinan 24 tomak. Iha tinan 1974 kedas nia adere ba ASDT, tanba nia haree katak partidu ida-ne'e iha defeza no independénsia totál Timor-Leste nian. Mudansa ba vida sosiál, ekonómika no polítika povu maubere nian liuhusi reforma estruturál ne'ebé mosu iha tempu kolonializmu nian, mak dalan atu liberta nasaun no liberta povu. Nia hetan mós orientasaun maka'as husi padre Salezianu balun ne'ebé hanorin nia kona-ba konsiénsia no moralidade atu luta ba nia povu no nasaun. Iha tinan 1975 nia adere an ba Fretilin nu'udar militante. No bainhira Indonézia invade Timor-Leste iha Dezembru tinan 1975, nia mós sa'e ba foho no ai-laran hamutuk ho povu no lideransa Komité Sentrál Fretilin nian. Nia tama hamutuk ho pelotaun ida FALINTIL nian ne'ebé komandadu husi Komandante Lino Olcasa, no hahú nia moris nu'udar funu-na'in ba liberta povu no pátria Maubere. Iha Juñu tinan 1974 nia hetan nomeasaun nu'udar Vise-Sekretáriu Osu nian, Munisípiu Viqueque, no iha tinan hanesan nia substitui fali Sekretáriu Zona depois de ida-ne'e hetan kapturasaun husi forsa Indonézia nian. Depois reuniaun dahuluk CCF nian iha tinan 1976, Lú-Olo hetan nomeasaun nu'udar Vise-Sekretáriu Rejiaun Leste nian. No tanba ne'e nia hahú iha ligasaun direta ho komandu luta nian. Iha tinan 1977 to'o tinan 1978, nia hetan nomeasaun nu'udar Komisáriu Setór Ponta Leste nian. Iha tinan 1978 atu remata, inimigu konsege harahun baze de apoiu nian, no konsege hahú kontrola populasaun maka'as liu ona. Tinan tolu tutur malu, inimigu harahun baze de apoiu, hamosu tempu susar tebes ba sira ne'ebé sei iha foho, no obriga faze foun ida hala'o funu gerrilha nian. No joven Lú-Olo mós hili atu hala'o funu gerrilha ne'e, tanba nia hanesan barak hili tiha ona atu kumpre ho obrigasaun pátria ka mate. Iha tinan 1988, rezisténsia armada Fretilin nian hetan reestruturasaun iha foho husi líder sira ne'ebé moris hela hanesan Komandante Xanana Gusmão, Komandante Mauhunu no Komandante Basuka ne'ebé tuirmai mate iha kombate. Iha tinan 1982, Lú-Olo hetan nomeasaun nu'udar adjuntu iha rejiaun Leste, no mós halo parte komandu Terseira Kompañia Gerrilha nian, nu'udar responsavel polítiku. Iha tinan 1984 nia hetan nomeasaun nu'udar komisáriu polítiku. Iha tinan 1987 nia kaer knaar ne'e hamutuk ho funsaun ezekutivu nian hetan transferénsia ba rejiaun Cruzeiro, kompostu husi munisípiu Manufahi, Manatuto Oeste, Aileu, parte orientál Dili nian. Iha tinan 1987, Komandante Xefe Xanana Gusmão hasai an husi Fretilin, harii Konsellu Nasionál Rezisténsia Maubere, CRM, nu'udar estratéjia foun ba luta. Komandu polítiku Fretilin nian integra ba Komisaun Diretiva Fretilin, CDF, ne'ebé parte integrante ba rezisténsia armada, ne'ebé mak Mauhunu mak sekretáriu, no Mauhudu, Konis Santana, no Lú-Olo mak vise-sekretáriu. Bainhira Mauhudu hetan kapturasaun husi inimigu iha tinan 1991, no tuirmai Xanana iha tinan 1992, no Mauhunu entrega an iha tinan 1993. Konis Santana mak sai sekretáriu CDF, no mós komandu da luta, no Lú-Olo asume kargu hanesan vise-sekretáriu CDF nian. Bainhira Komandante Konis Santana mate iha tinan 1998, Lú-Olo asume kargu nu'udar sekretáriu CDF nian, no kaer funsaun polítiku iha rezisténsia armada. Tuir Lú-Olo nia proposta, Fretilin realiza konferénsia estraordináriu ida iha Sydney, Austrália, hodi reorganiza diresaun sentrál Fretilin nian. Nune'e Konsellu Prezidensiál Fretilin nian harii no substitui CDF ho Lú-Olo nu'udar koordenadór jerál Konsellu Prezidensiál Fretilin nian ba rezisténsia armada, no Mari Alkatiri nu'udar primeiru vise-koordenadór iha frente diplomátika, Mauhunu nu'udar segundu vise-koordenadór iha frente klandestina, no Mauhudu nu'udar sekretáriu polítiku permanente Fretilin nian iha frente klandestina. Bainhira CNRT harii, Lú-Olo mós sai membru Konsellu Polítika Nasionál CNRT iha CPN CNRT, sekretáriu Frente Polítika Interna, membru Konsellu Polítiku Militár iha Rezisténsia Armada, no koordenadór jerál Konsellu Prezidensiál Fretilin nian. Iha tinan 2000, iha loron 26 fulan Novembru tinan 2000, Lú-Olo entrega nia kilat M15 no munisoens tomak ba komandu FALINTIL nian, no nia fila fali ba Dili hodi hale'u Konferénsia Nasionál Kuadru Fretilin nian atu reorganiza estrutura baze Fretilin nian ne'ebé harahun iha funu laran, no prepara atu ba Kongresu Fretilin nian iha tinan 2001. Kongresu Fretilin iha 2001 eleje Lú-Olo nu'udar prezidente CCF, hanesan mós iha Kongresu Fretilin ba daruak iha tinan 2006. Iha eleisaun lejizlativa iha loron 30 fulan Agostu 2001, Lú-Olo lidera Fretilin ba vitória boot hodi manán asentu barak liu hotu atu kompoin Asembleia Konstituinte. Iha oras tuku 12 iha loron 20 fulan Maiu 2002 nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál, Lú-Olo mak halo deklarasaun restaurasaun independénsia RDTL nian, no fó pose ba Xanana Gusmão nu'udar Prezidente Repúblika. Lú-Olo mak deklaradór restaurasaun independénsia RDTL nian. Iha Abríl 2007, Lú-Olo nu'udar kandidatu ba Prezidente Repúblika manán votu boot liu kandidatu sira seluk iha ronda dahuluk, maibé lakon iha ronda daruak. Iha tinan 2012 kontinua kandidata an ba Prezidente Repúblika, manán iha ronda dahuluk, maibé lakon iha ronda daruak. Tinan 2010 kandidata fali ba Prezidente Repúblika no eleitu husi maioria povu hodi asume knaar nu'udar Prezidente Repúblika husi tinan 2017 to'o tinan 2022. Hamutuk ho Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, sira rekoñesidu nu'udar forsa konstrutiva no pozitiva ne'ebé konsege lidera Fretilin, ne'ebé partidu boot liu hotu hodi halo opozisaun de facto, tuir prinsípiu demokrátiku, tuir konstitusionál no lei, rejeita totalmente violénsia nu'udar dalan hodi halo opozisaun. Maluk sira, ida-ne'e maka biografia husi saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Maluk sira, ita haree katak daudaun ne'e aviaun Aero Dili landing ona iha aeroportu internasionál. No ita haree iha ekran daudaun ne'e espoza no oan-kiak husi saudozu Francisco Guterres nian daudaun ne'e tun ona husi aviaun no hakat ona mai iha formatura iha oin. Liu formatura ne'ebé ita haree iha ne'e formatura husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. No mós iha formatura oin ne'e ita haree katak husi família saudozu nian, no mós estrutura Partidu Fretilin nian, maka daudaun ne'e iha oin hamutuk ho governu no mós bainaka ka husi membru Parlamentu Nasionál sira hodi simu direta kadáver saudozu Francisco Guterres nian. Ita haree katak iha oin, iha formatura oin, iha saudozu nia ferik-oan, akompaña mós husi Mari Alkatiri, no mós José Reis, ne'ebé forma iha oin. Tanba ne'e husu nafatin ba maluk sira atu kontinua akompaña programa live streaming Ajénsia Tatoli nian iha kanál Facebook. Hodi akompaña serimónia transladasaun kadáver saudozu nian ne'ebé husi Hospital Prince Court Medical Center Malaysia, no daudaun ne'e to'o ona iha aeroportu internasionál, hodi kontinua ba ninia rezidénsia iha Farol, Dili. Maluk sira, ida-ne'e hanesan tristeza boot ida ba povu Timor-Leste tanba lakon figura Francisco Guterres Lú-Olo, no mós hanesan erói nasionál ne'ebé fó dedikasaun tomak durante tinan 24 hodi liberta pátria. No depois de liberta pátria, saudozu mós hola papél importante iha órgaun soberanu sira iha Timor-Leste, hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira liuhusi ninia biografia naruk ne'ebé asume knaar importante lubuk ida iha Estadu Timor-Leste. Hanesan Prezidente Asembleia Konstituinte, hanesan mós Prezidente Parlamentu Nasionál, Prezidente Repúblika, no mós hanesan Prezidente Partidu Fretilin to'o termina ninia jornada moris iha loron 21 fulan Juñu tinan 2026, horibainrua ka iha domingu ne'e iha Ospitál Malázia ninian. Foin hamutuk ho família desloka ba Malázia hodi halo tratamentu saúde iha loron 23 fulan Maiu tinan 2026, tanba sofre moras komplikadu. Maluk sira, hanesan ita haree daudaun iha ekran, ekipa Anatel daudaun ne'e prepara oinsá atu hatún kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian husi aviaun Aero Dili ne'ebé ohin dadeer hala'o voo husi Malázia to'o iha Timor-Leste iha oras tuku 6 liu minutu 40 oras Timor-Leste ninian. Maluk sira, hanesan ami antes ne'e ami relata ona ba ita-boot sira katak atu fó onra no respeita ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu ne'ebé lidera husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, i horisehik konsege deside hodi hala'o ka implementa lutu nasionál iha Timor-Leste durante loron hitu, hahú husi loron 22 no sei termina iha loron 28 fulan Juñu tinan 2026. Aleinde ida-ne'e, governu mós iha horisehik foti desizaun ida hodi apela ba sidadaun hotu atu ohin partisipa ka asiste diretamente prosesu transladasaun kadáver saudozu nian husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili to'o iha rezidénsia Farol Dili. Iha apela ne'e governu husu ba sidadaun hotu atu hahú forma husi área Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato nian to'o iha Farol Dili ka saudozu ninia rezidénsia, forma iha dalan ninin, iha formatura ne'e, atu sira bele asiste diretamente prosesu transladasaun kadáver saudozu nian, ne'ebé daudaun ne'e to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hanesan antes ne'e ami relata ona ba ita-boot sira katak ho aviaun Aero Dili ne'ebé governu Timor-Leste maka responsabiliza hodi translada kadáver saudozu nian husi Malázia to'o iha Aeroportu Internasionál ka to'o iha Timor-Leste. Iha apela ne'e la'ós sidadaun baibain de'it, maibé husu mós funsionáriu públiku, estudantes no sidadaun baibain atu forma hodi fó sira-nia sentidu kondolénsia ka omenajen ba prezidente, eis-prezidente Repúblika, doutór Francisco Guterres Lú-Olo, bainhira ekipa ka bainhira família ho Estadu translada husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili hodi to'o iha ninia rezidénsia iha Farol Dili. Tanba ne'e maluk sira, nafatin husu ba ita-boot sira atu kontinua asiste kanál Facebook Ajénsia Tatoli nian durante prosesu transladasaun kadáver saudozu nian husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili to'o iha ninia rezidénsia Farol Dili. Maluk sira, hanesan ami nafatin informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ekipa husi Anatel nian daudaun ne'e forma iha aviaun Aero Dili nian, no daudaun ne'e kadáver saudozu nian tun ona husi aviaun, no hahú lori ona mai iha formatura iha oin, iha sala ka iha fatin, área VIP nian, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato nian. Ne'ebé daudaun ne'e ita haree katak ekipa husi Anatel daudaun ne'e dudu ona kadáver saudozu nian hodi hakat ka la'o daudaun mai iha formatura ne'ebé forma husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian, hodi fó omenajen ba ita-nia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Maluk sira, hanesan ita haree daudaun ne'e kadáver saudozu nian, ne'ebé daudaun ne'e hulan husi ekipa ne'ebé daudaun ne'e hulan ona isin-mate ka kadáver saudozu nian, hodi hakat daudaun mai iha área formatura iha aviaun oin ka iha área very, very important people ka VVIP nian. Maluk sira, hanesan ita haree iha ekran live stream Ajénsia Tatoli nian, haree iha ekran ne'e daudaun ne'e kadáver saudozu nian ekipa hulan ona husi aviaun nian, hodi hakat, hahú la'o daudaun mai iha formatura. Iha formatura iha oin nian, hanesan ita hotu haree iha ne'e katak iha formatura iha liña oin ne'e kompostu husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin nian, Mari Alkatiri, Señór José Rui Reis, hamutuk ho kuadru Partidu Fretilin nian. Aleinde ida-ne'e, iha mós kedan espoza no mós oan-kiak saudozu nian iha formatura iha oin, hodi simu kadáver saudozu Francisco Guterres nian ne'ebé daudaun ne'e ekipa husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ne'ebé daudaun ne'e hulan hodi hakat daudaun mai iha área formatura, iha sala VVIP Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato nian. Tanba ne'e maluk sira, labele sesaan husi kanál live streaming Ajénsia Tatoli nian, hodi asiste prosesu transladasaun ne'e, tuir informasaun katak sei iha mós omenajen ka husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, no mós iha karik iha serimónia kultura ruma iha oin. Tanba ne'e maluk sira nafatin asiste iha kanál live streaming Ajénsia Tatoli nian. Maluk sira, hanesan ohin ita asiste, ekipa primeiru ne'ebé hulan kaixaun ka kadáver saudozu nian, ida primeiru nian, daudaun ne'e entrega ona FALINTIL Forsa Defeza nian, hodi hahú hakat daudaun mai iha sala VVIP nian. Tuir observasaun ne'ebé ami nota katak ekipa primeiru ne'ebé hulan kadáver saudozu nian tun husi aviaun Aero Dili nian, ekipa ne'e kompostu husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, no mós Polísia Nasionál Timor-Leste. Depois de ekipa segundu nian ne'ebé troka hodi kontinua hulan kadáver saudozu nian hodi tama daudaun mai iha sala ka área VVIP nian, maka husi ekipa FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian, ne'ebé daudaun ne'e hakat daudaun mai iha formatura iha oin, ne'ebé iha formatura ne'e hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak iha Sekretáriu Jerál Mari Alkatiri, kuadru partidu no família no oan-kiak no espoza. No mós iha liña kotuk ne'e iha mós padre, ne'ebé daudaun padre ne'ebé ami nota iha ne'e iha Padre Angelo, no mós padre sira seluk tan, no mós iha governu, no mós Parlamentu Nasionál. Iha ne'e ami mós nota, iha daudaun ne'e iha eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, eis-Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, no mós sira seluk tan, ne'ebé daudaun ne'e forma iha oin hodi simu diretamente kadáver saudozu Francisco Guterres nian, husi Malázia, Kuala Lumpur, no daudaun ne'e to'o ona ka tama ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Maluk sira, daudaun ne'e kadáver saudozu nian hakat daudaun ba ona iha sala VVIP Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato nian, ne'ebé akompaña husi espoza, oan-kiak no família, inklui estrutura Partidu Fretilin nian. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak tuir observasaun ne'ebé ami nota ka iha ne'e, iha mós Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, ne'ebé atuál hanesan Primeiru-Ministru, hodi simu diretamente saudozu ninia kadáver iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Maluk sira, saudozu ninia kadáver daudaun ne'e hakat ona mai iha sala VIP Aeroportu Internasionál. No lakleur tan sei kontinua hakat daudaun ba iha karru funeráriu ne'ebé governu prepara hodi tula kadáver saudozu nian ne'ebé hahú sai husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato hodi kontinua hakat ba iha ninia rezidénsia iha Farol, Dili. Maluk sira, hanesan daudaun ita-boot sira asiste katak kadáver saudozu Francisco Guterres nian to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Daudaun ne'e iha mós ha'u-nia sorin Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Señór Diak Leman, hanesan veteranus ne'ebé daudaun ne'e mós marka prezensa hodi simu diretamente kadáver saudozu nian ne'ebé translada husi Malázia to'o ona iha Timor-Leste. Señór Prezidente, durante prosesu luta, durante tinan 24, ita-boot mós hanesan veteranus, bainhira akompaña Señór Lú-Olo to'o termina ninia jornada moris. Ita-boot koñese Señór Lú-Olo ne'e hanesan ema ida oinsá? Nia ne'e, ami koñese malu iha kedas ai-laran ne'ebá. Ami na'in-rua ne'e hamutuk hela iha Rejiaun 3. Ha'u, Komandante Sabika, Samba, ami mak hamutuk. Ne'ebé atu dehan de'it katak ita lakon figura boot ida, ita lakon lideransa ida ba nasaun ne'e, ba povu tomak. I liuliu mós ba veteranu sira. Durante iha ai-laran, saudozu nia mensajen saida maka ita-boot nunka haluha to'o ohin loron? Depois de Timor-Leste restaura ninia independénsia, ninia mensajen saida maka ita-boot la haluha mós to'o nia hakotu iis? Mensajen ida de'it. Mate ka moris, ukun rasik an. Maka hodi luta to'o funu ona remata. I ami ne'e iha ai-laran, haree malu di'ak liu fali família ne'ebé haree malu. Haree malu di'ak. Agora, rai di'ak ona, ita ko'alia dehan katak, ida-idak iha nia partidu, maibé ami ne'ebé mai husi ai-laran ne'e nunka soe malu. Sempre hamutuk nafatin, to'o mate, to'o mate. Jerasaun tuan sira komesa ba, balun komesa husik ona monu. Falta balun. Importante saida ba jerasaun foun sira atu kontinua banati tuir ezemplu jerasaun tuan sira-nian? Bom, jerasaun tuan sira ne'e, balu mate daudaun ona, balu hein para atu ngasi tan, maibé ha'u la hatene jerasaun foun sira ne'e atu lori nasaun ne'e ba ne'ebé. I sira tenke prepara sira-nia an, i sira tenke estuda maka'as para atu bele simu knaar todan ida hanesan Timor-Leste lori ba oin. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e mak entrevista ho Prezidente CCLN, Señór Riak Leman, ne'ebé fó ninia sentimentu ligadu ho kadáver ka saudozu Francisco Guterres Lú-Olo ninia jornada moris. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ne'e saudozu ninia kadáver hahú sai ona husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato ho karru funeráriu Estadu nian, hodi hahú hakat daudaun ba iha rezidénsia Farol Dili. Maluk sira, hanesan ita akompaña iha ekran Ajénsia Tatoli IP nian, ne'ebé halo live streaming kona-ba prosesu transladasaun kadáver saudozu nian husi Malázia to'o iha aeroportu internasionál, no daudaun ne'e sai ona husi aeroportu internasionál hodi kontinua to'o iha ninia rezidénsia iha Farol, Dili. Maluk sira, hanesan ita hotu observa iha ne'e katak populasaun barak maka asiste diretamente iha prosesu transladasaun kadáver saudozu nian hahú husi aeroportu no hodi kontinua ba iha rezidénsia Farol, Dili. Ho novidade sira-ne'e, povu Timor-Leste ka Timor-Leste sente lakon figura Francisco Guterres nian ne'ebé fó ninia kontribuisaun maka'as ka dedikasaun durante tinan 24 iha ai-laran ba liberta pátria. Depois de ida-ne'e, Timor-Leste restaura ninia independénsia, saudozu mós asume knaar importante sira iha Estadu ne'e, hodi kontinua realiza ninia mehi maka sira-nia lehi, sira-nia mehi durante iha ai-laran maka liberta povu no liberta pátria.